Everybody, what is your BMI? I wan tell you about BMI. Wetin be BMI? Body mass index. People don tell me say make I teach them how to calculate BMI. But why should you know your BMI? If you wan know your BMI, e go help you know whether you dey normal weight abi you dey underweight. So today, I wan use my own number tell you how to calculate BMI. Now, if you wan know your BMI, number one, you need to know your height. You need to know your weight. So I go check my own. I check my own. See my own o. Yeah, na this one be this. And I check my own like 3 days ago. Today is 17th of March 2024. So 3 days ago, I checked my own, and my weight was 76 kilogram. So I checked my weight on the 15th of March, and this was my weight. No worry, when I defeat Sakpa, I go add more weight. Now Sakpa dey beat me. So to calculate your BMI, see this height go come down like this, 1.84 meters. Hey, what did you do? Calm down. If your height na 160 centimeter, see wetin you go use, 1.6 meter. If your height na 152 centimeter, you go do am like this, 1.52 meter. If your height na 180 centimeter, then you go use 1.8 meter. Na meter you must use, not centimeter, not feet o, not centimeter, but meter. You dey follow me? Now, to come know your BMI, you see this your height, you will now say 1.84 times 1.84. Oya, bring your calculator. Oya, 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 you look me. Bring your calculator now. Oya, make we check. So 1.84 times 1.84. Wetin be the amount? Comot for here. 0.84 times 1.84. The answer na wetin? 3.3856. Na im be the height o. In meter, meter square. Because na 2 meter we dey use, 1 meter and that meter, meter square. Then wetin you come do? You go come say your BMI, your BMI na your weight divided by your height. Your height in meter square. So wetin be the weight? The weight na wetin? 76 kilograms. So 76 divided by this one, 3.3856. So let's divide it now. 76 divided by 3.3856 is equals to what? 22.4 kilograms per meter square. Na im be the BMI. 22.4. Na im be my own o, no be your own o, no colour be my own o. Now, how we go come know whether this 22.4, whether e dey normal abi e dey abnormal? Make I show you now. If you dey underweight, your BMI is less than 18.4 kilograms per meter square. Na the standard o be this. E dey my head. If you dey normal weight, wetin be your BMI? Your BMI dey between 18.5 to 24.9. If you dey overweight, your BMI dey from 25 to 29.9. If you come dey obese, your BMI dey greater than 30. Now, wetin be this one? This one na wetin? 22.4. Where e dey? 22.4 is between 18.5 to 24.9. My BMI. Hey, my BMI is what? Is normal, yo. My BMI is normal. Now, if you talk say I want to lose weight, before you need to lose weight, you need to know whether you dey. However, e get some people wey this thing no dey 100% correct for them, like people wey dey gym, eh? This BMI no go dey correct. We go need to do more other things to take calculate your own for you specially. Now, if you dey see me for the first time, you be new member here, My name na Frederick Unubohai. I be licensed medical doctor. I dey make videos in pidgin English as simple as ABC for you. If you no dey follow me, click on the follow button. Everybody, assignment. Tell me, see o, in the comment section, everybody, what is your BMI? Oya, oya, what is your BMI? After you don check your own BMI, you go come write for the comment section your BMI. You go come tell us, you o, whether your BMI dey underweight, normal weight, overweight or obese. Na you go use your hand talk am by yourself. So everybody, I don do am for you now. Come tell you about obesity. Obesity. Is obesity good or bad? See am, this one. If you wan join my private Telegram, if you wan join my private Telegram, you want to join my special community, you want to join, look in the comment section. You go see one link. Click on the link, subscribe and join. And you wey dey my Telegram, wey don subscribe, all of you, I wan say thank you. Thank you so, so much. If e clear, put am say e clear. Share this video, like this video. Like I always tell you, good life na wetin? Good life na sense.